All right, Palau High School students, once again, ladies and gentlemen, here at Elengull Central Park, make some noise! All right, ladies and gentlemen,